Pasian aw, nangma itna kip om bangin kei hong hehpih in. Ka khialhna panin kei hong silsiang kiukiu inla, ka mawhna panin hong siangsak in. Pasian aw, ka sungah lungsim siangtho hong piangsak inla, a thak a man ngaihsutna ka sungah hong koih in. Pasian aw, a kitamzan a kisik lungsim na simmawh kei ding hi. Thuciamna Thak, Matthai a lian 5 sung. Lungsim niamkhiate in thupha a ngah ding uh hi. Bang hang hiam na cih uh leh vantung gam in amau gam uh ahi ding hi. Lungnemte in thupha a ngah ding uh hi. Bang hang hiam na cih uh leh amau in leitung a luah ding uh hi. Midang a hehpih theite in thupha a ngah ding uh hi. Bang hang hiam na cih uh leh amau in zong hehpihna a ngah kik ding hi. Mi kitawng kilemsak kik theite in thupha a ngah ding uh hi. Bang hang hiam na cih uh leh Pasian tate ahi uh cihna a ngah ding uh hi. Kei hang a note in gensiatna, bawlsiatna ahi lo hong kimawhsakna na thuak uh leh thupha na ngah ding uh hi. I simkiam kammal a tangkim ciat dingin Topa in thupha hong piasak ta hen. Hunte a bana a pai to hi pah ni na, hih hun i zop ma deuh in a nung na en leu cin maikal hunpi ding pen Pa Hau Lian Tuang maw. Tua a tunga tawh O2 College a hong kihih zal hi na. Tuate a nuai-a nungkal sumpi le sawma khat pen, sumpi pen 206 hi na, sawma khat mate a veka gawm 1634 le pia 40 tua. Kilaih lo ahih teh nungkal a pan tua teng hong update pak hi ning ei. Tuna hunte a ban a zom ni na, maithak muakna tuni Topa thupha tawh mate sanggamte hi Ohio lam pan hong pai om ahih manin ah, tuni na kikhop cil ni uh ahi dia hi biakinn ah mate. Hi na, kime i setna khat bawl phot dih ni ei mate. Topa thupha, hih munah Topan a mite hih tengah ei tawh ama maipha zong khawm thei dingin ah, hong puak thei ahih manin ah khat khit khat amau koi pan tu laitak bang sem ahi zongin mate. Ko zong Topan thupha hong pia nungak khawng om in a tangval hi ung ahi zongah mate. A tuamtuam no lam pan a na pulak theih bangbang uh tua. Hin cei le no lam pan hun. Kei bel ka ming pen a Dal Sin Piang hi na, Dal Piang kici maw. Ya, Columbus, Ohio maw. Tua hi na, ka nasep uh bel coal moulding ci na, truck lu lam maw. Ka unau kibang hi pah. Ka u ming pen Khai Bawk, Pau Chen Khai maw. Tua hi ung ei, lungdam peuhmah ei. Lungdam mahmah ei mate. Hi na tua khatvei a hong pai ziau hi lo, a mailam a zong mate Topa lungkimpihna, Topa deihsakna om le, hi a sanggamte zong hi taka hong pai a mate, hi taka zong permanent a hong om thei. Hih pawlpi in zong open arm a mate hong ki welcome mahmah hi, na om suak nop uh le zong hi taka hong ki welcome mahmah hi. Hi na Topa hih munah Topa mai zong khawm a mate Pasian mai zong khop pen nakpi takin ko zong hih banga nong kihel theih pen nakpi takin angtang ung, mailam ah zong nong pai uh a le mate nong piang uh le zong welcome sem. nong pai uh le zong hong kihawm hong bang zel un cih, tua hong pawlpi min tawh hong vaikhak hi ung. Ina tuna hun a banah paito zomto ni ina hun awng le teci pang nuam ahi zong lasa nuam mate a om le a kuamah peuh hong pai ding khempeuh mate a vek ina, khutbetna tawh muak ziahziah ni. Halleluiah. Saiguai dam kim tek hiam uh. Zeizai tawh ngiam tawh nuam hi. Ka lai sai. Mi thak khawng zong mate om ina a. Tha ngah semsem hang ina. Lungdam hang. Ke mumung tawh la hong sa nung ina, a thu ka lasak deuh pen nong itna lian mate Kap No i sak hi ina. Kei hong, hi a thu, hi a lamal na na ngai peuh leu cina ka gen nop teng a om suk hi lel in maw. Bang cia haksatna le natna ten kei hong tuam in a cih mate hi ina. Ka lamet ngam loh thupha, ka san ngam loh thuphate mate. Tuna kei zong, citizen na na ngah demdam kaih ciang na, ka lungdamna la hi na. Ei pilna ei siamna tawh hih ni ci leng, lai koi khat zaw kithei lo mate. Hi na Pasian in ngehpihna, bang ciak, ka interview na nute khawng na na nuam mahmah ci dan mate. Amah i sepna i bawlna pen, ei pilna ei siamna ei hatna pen a suang di leng pen i hih zawh diam lo hi na bang cia a thak in a mu semsem ing maw. Tua hi ciang na hi a lamal na na, ka sak vua, ma na sak kei vua le a lai mal na in suk leu cin ka thugen di teng a om ka hi na ya. Tung sa nung e. Hello, hello, hello. Hun sungin Topa hong mu zo kei ni. Dihtak lo kei le ka innkuanpihte nong in, ka innkuan un lungdamna luan hi lulu. Ka lam en ngam lo thupha, ka san ding kilawm lo thupha, nong sansak Topa, nang tung lungdam zing nong piaksa thupha hang. Hih zah a nong itna dingin kei in bang hiam, ka innkuanpihte in bang hi lel lai hiam nong itna lian zen si. Ka lam en ngam lo thupha, ka san ding kilawm lo thupha, nong sansak Topa, nang tung lungdam zing nong piaksa thupha hang. Hih zah a nong itna dingin kei in bang hiam, ka innkuanpihte in bang hi lel lai hiam nong itna lian zen si. A za ngai mimal kim ciat Topa in a thupha hong pia kim ciat ta hen. Kei le ka innkuan in te, san dia kilawm lo hih bangin te thupha hong piaknate hangin ah Topa minthanna hi semsem ta hen. Kei hong ding suak ning in la maw? Ya, U Dim Lek tawh Samaria tui a cih tawh Pasian min phat nang nei nung e. Topa hang te ka cih tawh Topa min phat nuam ing. Lepholhna om lo ahih manin a mate, music tum zong siam belbel, a zak siam belbel lo ka hih ciangin a ka khelh le zong mawhmai nang piak un ci nang thu masa i ngei leh. zong la khat sa ni maw. U Ning a dan a khiatna gen kul kei, i teng a om bel in ah. A la sungah. Na tuak thute bei bang lo in, lungkia thanem in om na hiam? Na lamet bang tangtung lo in, dinang thei lo in om na hiam? Suan ding muan ding thei lo in om na hiam? Gamlapi en ken, na kianga om den khat phawk in. Na lunggelna bang hong tangtung lo hang, na mailam a ding lungkia in om ken. Na khempeuh a upa i biak Pasian kiang na vai teng ap in. Na lunggelna sangin a hoizaw, na lametna sangin a hoizaw. Nang a ding a hoih bel hong gelsak den Topa ang sung lungmuang tak om in. Na tuak thute tei bang lo in, lungkia thanem in om na hiam? Na lamet bang tangtung lo in, cinang thei lo in om na hiam? Suan ding muan ding thei lo in om na hiam? Gamlapi en ken, na kianga om den khat phawk in. Na lunggelna bang hong tangtung lo hang, na mailam a ding lungkia in om ken. Na khempeuh a upa i biak Pasian kiang na vai teng ap in. Na lunggelna sangin a hoizaw, na lametna sangin a hoizaw. Nang a ding a hoih bel hong gelsak den Topa ang sung lungmuang tak om in. Na lunggelna sangin a no hang, na mailam a ding lungkia in om ken. Na khempeuh a upa i biak Pasian kiang na vai teng ap in. Na gelna sangin a hoizaw, na lametna sangin a hoizaw. Nang a ding a hoih bel hong gelsak den Topa ang sung lungmuang tak om in. A za mimal Topa'n thupha pia ta hen. Dia energy drink tampi ani na. Pasian min phatna hong nei a tanu a tapate Topa in a takin thupha hong pia ngiat ta hen la, mailamah a phat zo semsem dingin Topa in amau hute hong zang semsem ta hen. Hi na, tuna hun a ban a paito ni na, department tuamtuam pan mate thuzaksakna a hong hi to pah ni. Halleluiah. Lungdam hi maw taw. Hih ci bangin ah i biak Pasian in eite kum lang sung tawntung hong gualzawhpih, i biak Pasian tungah nakpi takin lungdam ko hang. Ina upa lam panin ah kong zaksak masak ding un ah, den ciah upate maw taw, a om thei teng den ciah inn nuai-ah meeting nei pak ni maw, minute 10 val deuh maw. Ina, tua val bel gen thei nawn khang ina, tua ciah kei sum kem ka hih manin ah, kha 6 sung maw taw, i win ngui le thuan nguite, tu in ah, sum sayin hong mang a, a tiseih hi lo in ah, hi a, a gawm in ah hong zasak ning maw, a tiseih pen bel i Viber group ah maw, kalsim ah a lut zah le kalsim ah a pusuak zah pen Viber group ah hong khak khin ka hih manin ah, a tiseih in ah hong gen nawn kei ning in ah, hi a, a gawm le a dawh cih dan in ah maw, tua hong zasak ning. Ina nungkum a, nungkum December kha kum bei ciangah i neih pen, 79,215 le pia 7 hi na. Tua ciah a kimu zo na, January kha ah ken mu zo kei ing in ah, sorry mahmah in ah, January kha ah sum sawm a khat maw taw, a lut khempeuh pen 5,866 hi na, sumpi a lut khempeuh pen 483 hi na, sum lut khempeuh January kha sung a gawm in ah 6,349 hi na, tua ciah January kha sung sum zatna khempeuh pen 9,136 le pia 10 le pia 7 maw. Ina a lut sung pan ah, i zatna i dawh tak ciangin ah January kha minus lak in ah, minus 2,787 le pia 10 le pia 7 hi na, January kha bei ciang, i sum neih khempeuh pen 76,427 le pia 90 hi ci. Tua ciah February kha sung sawm a khat pen 4,141 hi na, sumpi pen 468 hi na, sum lut khempeuh gawm pen 4,600 le pek 9 hi na, sum zatna pen February kha sung 1,753 hi na, a lut lak pan i zatna i dawh tak ciangin ah February kha sungah 2,856 cian in ah, February kha bei ciang i neih pen 79,283 le pia 90 hi. Ina March kha sung ina sawm a khat a lut pen 6,658 hi na, sumpi a pen 449 hi na, a lut khempeuh pen 7,107 hi na, March kha sung i sum zat khempeuh pen 4,088 le pia 31 hi na, a lut khempeuh lak pan ah, a sum zatna i dawh khit tak ciangin ah March kha sungah 3,018 le pia 69 cian in ah, March kha bei ciang i sum neih khempeuh pen 82,302 le pia 59 hi. April kha ciangin ah sawm a khat pen 5,339 hi na, sumpi pen 380 hi na, tua banah a tuam cin ah, a vuah Viber kong khakna a tuam cihna nuai-ah yellow color tawh kikoih in cin ah tua pen, 2017 kha 9 kha 24 ni in ah Pa Khup in ah, pawlpi sum a zat maw, tua pen, hong pia kik in ah hih, April kha a day 11 ni in ah hong pia kik in ah tua pen 911 hi na, tua sum lut teng khempeuh, sawm a khat tawh Pa Khup hong piak tawh sumpi tawh i gawm tak ciangin ah 6,629 hi na, sum zatna pen, tua kha sung, April kha sung in ah 4,000 542 le pia 68 hi-in ah, April kha sungah zatna, ngahna pan zatna i dawh khit tak ciangin ah 2086 le pia 32 ciangin ah April kha bei ciang i sum neih vekpi pen 84,388 le pia 91 hi ci hong theisak ing. May kha sung sum lut khempeuh pen sawma khat pen 5,311 hi-in ah, sumpi pen 588 hi-in ah, sum lut khempeuh pen 5,899 hi-in ah, i sum zatna khempeuh pen 5,205 hi-in ah, May kha sungah a lut khempeuh lak pan i zatna i dawh khit tak ciangin ah 694 ciangin ah, May kha bei ciang i sum neih khempeuh pen 85,082 le pia 91 hi. In ah June kha ciangin ah nung kha in ah sawma khat vekpi pen 4,487 le pia 40 hi-in ah, sumpi pen 594 hi-in ah, sum lut vekpi gawm pen 5,081 le pia 40 hi-in ah, i sum zat vekpi pen nung kha sung mata 2,760 le pia 48 hi-in ah, sum lut ngahna panin ah zatna i dawh ciangin ah June kha sung ah a cian 2,320 le pia 92 hi-in ah, June kha bei ciang mata nung nipi ciangciang i sum neih pen 87,403 le 83 hi ci hong theisak ing. Tua ciang hiah kum, tua kha guk sung maw, hih bel a kum, tu kum bei ciang a ding a zong ka hihsa hi ciang a, tua kum bei ciang ci-in ki-at kha in na mata kum sung ci danin ki-at kha in ci-in a hiang tua kha guk ciang hi maw hih pen. In ah 2021 sung i sum lut vekpi, a vekpi a gawm pen 30,000, sawma khat tawh sumpi, dena a tuam ka cihte tawh a vekpi a gawm pen 35,674 le pia 40 hi-in ah, 2021 mata kha guk sung tawntung i sum zat vekpi pen 27,485 le pia 64 hi-in ah, kum kha guk sung mata i ngah lak pan i zatna i dawh ciangin ah 8,188 le pia 76 ciangin ah 2020 a tawh i gawm ciangin ah dena kha bei ciang a cian mata a phi 87,483. Tua teng hi ci, sum banga sum sayin lam pan zaksak ding tua teng lungdam. Nupi lam panin na kha hong cing, khate tu nong kha zun kha hong bei tai ciangin a mate. I lawm bawmte zong a piasa zong mi tampi om, a pia nai lo a mangngilh zong om thei kha ding i ciang hong lima i ngei ci-in a tua hong gen i ngei le. Na ziahziah tak ni. Kician mahmah i mate, sumkempa ahi zongin mate thu taksaknate nakpi takin kician hi. Topan zong mate hih danin ah Pasian ading nasepnate ah Topan mailamah sumkempa ahi zongin mate, Topan hong zatsak semsem ta hen. Ina hun a ban a paito ni na tun sumpi donna lamah a paito hi ni na sumpi hong donsak ding hi a, Pa Kham le Pa Ngo maw. Ina amau sumpi hong donsak in ci-in ah sumpi la ding pen galhiam 272 hi na sumpi amna hong neihsak ding Lia Cin Ngaih Lun. Tuate a banah mihonpi lasakna maw galhiam 324 hi ding ina a huam thu hong ngetsak ding Nu Thang Deih Lun. Tua teng kizomsak ni na tuate khangnote lasakna tua dong hong zomtosak suak pah leute ci. ding bu nuam, a kaikhawm ding an la te koi a om? Nasepna dingin thuman phiau koi keng, kuamah khol lo ding an la khin mah teng. An la te koi om? Kua hong kuan nuam? An la pawi sungah kuan hong lungdam khawm nuam? Kuan hong khopih ding bu lawm hoihte, mawhna lo sungah a om bu lawmte. Awi neu zong zu-in zong in pha takpi, lopa a sau hang bu om thei ding hi. Lamlian zong zu-in la nusia nei keng, vantung innpi sung hong tung khin uh hen. An la te koi om? Kua hong kuan nuam? An la pawi sungah kuan hong lungdam khawm nuam? Kuan hong khopih ding bu lawm hoih teng, mawhna lo sungah a om bu lawm teng. Thungetna nei ni. Oh, halleluiah, Topa Pasian, lungdam ngiat ung ei. Tuni-in Topa, na maipha ka zong dingin Topa, nangma biakinn siangtho ka hong zot ciangun, kote in Topa aw, ka guak bek hong pai hi loin, nangma in nong piaksa na thuphate lak panin Topa aw, ka khenkhiat uh sawmma khatte ahi zongin Topa aw, nangma in citpiaknate ahi zongin Topa, anpalte ahi zongin Topa, nangma mainuai-ah ka hong tun ngiat uh hi. Nangma in thupha hong piaksak in Topa Pasian aw. Nangma in Topa aw, nangma maipha ka ngahnate uh hong hisak ngiat ta in. Ka daupai lohnate uh ah Topa, nangma in daupaina ka ngahnate uh Topa aw. Ka guallelhnate uh ah gualzawhna ka ngahnate uh Topa, nangma in hong hisak ngiat ta in. Topa aw, nangma mainuai-ah Topa kong khenkhiat uh na thuphate Topa aw, nangma mainuai-ah kong lui uh ciangin Topa aw, nangma in a siangtho a namtui in nong sansak ngiat ding uh in, ka Honpa Jesu khat bek min suangin thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Topa zahtakna tawh vekpi ding to tawng maw? Pasian kiang pan gamla ka pia, tu-in hong ciah in. Mawhna lam sawn lua ka tawnkhia, Topa hong ciah in. Hong ciah in, hong ciah in. Pakhia nawn lo ding. Thupha tawh nang a hi ning. Topa hong ciah in. Hun pha tampi mawh peisak in. Tu-in hong ciah in. Tun ka pin kisik taktak in. Topa hong ciah in. Hong ciah in, hong ciah in. Pakhia nawn lo ding. Thupha tawh nang a hi ning. Topa hong ciah in. Mawhna lampi ah cimtang Topa, tu-in hong ciah in. Muang nihna itna le thupha, Topa hong ciah in. Hong ciah in, hong ciah in, vahkhia nawn lo ding. Thupha tawh na ngah hi ni, Topa hong ciah in. Hong ciah in, hong ciah in, vahkhia nawn lo ding. Thupha tawh na ngah hi ni, Topa hong ciah in. Amen. ZBCA tawh i kipawlna mate, pawlpi 47 i cihna pen, tu-in i thungetnate Pasian hong dawng in ah, pawlpi khat khang maw, 48 hong makaihpih Topa tungah zong phawk ni in ah, tua ciangin ah mate, nungkal in ah mate, siapa hong pai in ah, i vekpi a ngen man lo hi ciangin ah mate, hi ei phawk dandan in ah, ngen ciat ni in ah, a tawpna ken hong khupsak ning mate. Oh, halleluiah, Topa, lungdam ing ei Topa. Tuni ciang dong Topa nong makaihnate le nong ompihnate hangin ah, Pa aw, na tungah lungdam thu kong nget lau hi. Topa, lungdam ing ei Topa. Tuni in ah Topa na maipha ngah ding zong kilawm lo keimah na tanu in ah Topa, na maipha nong ngahsaknate hangin ah zong Topa, na tungah lungdam thu kong nget lau hi. Topa, tuni in ah Topa, biakpiaknate ah Topa, nangmah Kha Siangtho hong makaih ngiat inla, na tate hong ompih ngiat lai ta in ci kong ngen hi. Oh, tuni in ah Topa, ZBCA tawh Topa, oh, kipawlnate ah Topa, tuni ciangciang hong makaih ka Pasian, na tungah lungdam thu kong nget lau hi. Oh, lungdam ung ei Topa. Pawlpi 48 bang Topa, oh, nong omsaknate hangin ah zong Topa, na tungah lungdam thu kong nget lau hi. Hih sangin ah Topa, mailam un ah Topa, oh, pawlpi a kibehlap zo ngiat dingin ah Topa, oh, thupha hong piaksak ngiat lai ta in ci kong ngen hi. Oh, tuni in ah Topa, na tate kilawmna khat zong nei kei ta se mah ding Topa, oh, pawlpi kim ciat ah Topa, oh, pawlpi 48 sungah Topa, oh, makai siasiate, siamahte hi ta leh, siate hi ta leh Topa, oh, thupha hong piaksak inla Topa, oh, amau i omna ciatciat ah Topa, oh, makaite in ah Topa, oh, nangman thupha hong piaksak inla, na mizat ahi Topa, a mu a kamte uh Topa, oh, sathau hong nilhsak ngiat lai ta in ci kong ngen hi. Oh, halleluiah, Topa, lungdam ung ei Topa, oh. Tuni in ah Topa, a liatveina ZBCA khawmpi Portland ah Topa, oh, tukha in ah Topa om ding ahih manin ah Topa, tuni in ah Topa hih khawmpi sungah Topa, oh, a pai menmen hi lo in ah Topa, oh, kote a dingin ah Topa, oh, kha mangthang mi mangthang tampi a man leh Topa, oh, lungnop suahtakna khawmpite hong hisak inla, ko a paite in zong Topa, oh, lungsim sungah Topa cihtakna le Topa, nangmah sungah Topa khaici bangin ah Topa a teng ngiat na tate hong hisak ngiat inla, khawmpi sungah zong Topa nawngkai haksatna buainate om loh ngiat nang le hong makaih ding ahi Topa siate khempeuh zong nangman thupha hong piaksak inla, sathau hong nilhsak ngiat lai ta in ci kong ngen hi. Oh, amaute in ah Topa, oh, Portland te in ah zin hong dona hangin ah a sup a bainate khempeuh uh Topa, nangman thupha hong piaksak inla, supna bainate khempeuh nangmah na kamciamsa om mah bangin ah a zah 30, a zah 60, a zah 100 bangin ah Topa, oh, thukkikna in keimah ka hi na cih mah bangin ah amaute i hong zin donate hangin ah Topa, nangmah Kha Siangtho in ah hong thukkiksak ngiat lai ta in ci kong ngen hi. Oh, tuni in ah Topa, oh, hih ZBCA te tawh Topa, oh, pawlpi in ah Topa, oh, kha mangthang mi mangthang tampi a man zo ngiat le hong tun zo ngiat dingin ah na tate hong hisak ngiat inla, khamangthang a man ngiat dingin ah Topa aw, pawlpi kim ciat ah Topa aw, nangman thupha hong piaksak ngiat lai ta in ci kong ngen hi. Tuni-in ah Topa aw, sia nei nai lote zong Topa ka phawk ngiat uh hi. Hong ensuk in Topa, sia kitangsapte zong Topa, sia dinmun ah Topa nangman in ah Topa, a manlang in ah hong pia thei ding, hong pia ding na hih manin zong Topa aw, na tungah lungdam thu kong ko ngiat lai uh hi. Tuni-in ah Topa, biakinn nei nai lote in zong Topa aw, manlang thei in ah Topa, biakinn ka neih theih ngiat nang uh zong Topa aw, nangmah in ah Topa, lampite hong honsak inla, thupha hong piaksak ngiat lai ta in ci kong ngen hi. Topa, lungdam ung ei Topa, ZBCM makai sia siamahte khempeuh, siate makaite khempeuh, nangmah in ah thupha nong piaksak ngiat ding zong Topa aw, na tungah lungdam thu kong ko ngiat lai uh hi. Aw, halleluiah, Topa, tu laitakin ah Topa aw, ka Kawlgam vuah Topa aw, hih Covid natna hangin ah Topa aw, mi tampi in ah Topa sih lawh in ah, mi tampi in liam lawh in ah Topa, mi tampi in dipkuat lawh in ah Topa aw, tu laitakin ah Topa, ka Kawlgam vuah zong Topa aw, ngal le sa bangin ah Topa aw, zum le ziamnate hi ta leh Topa aw, lungphonate hi ta leh Topa, tu laitakin ah siatna tawh kidim ung ei Topa, ka Kawlgam uh Topa, nangmah hehpihnate Topa aw, hong buatsuksak ngiat lai ta in ci kong ngen hi. Aw Topa, tuni-in ah Topa, Israel-te Egypt gamah Topa aw, kum 400 val bang saltang in ah Topa, cihna hong thei lo in ah Topa, nangmah kiangah kikohna awte Topa aw, nangmah na nong dawng na za ah Topa, tuni-in ah Topa, ka Kawlgam adingin ah Topa aw, ngal le sate hi ta leh, hih Covid hangin ah Topa, hihte khempeuh Topa, nangmah in ah Topa aw, na mainuai ah Topa, tu-in ah Topa, hong kiko ung ei Topa, nangmah na taklam khut tawh hong van inla, aw, huihpi tui uah laisak thei Topa nangmah na hi. Nangmah in ah Topa, a manlang thei in ah Topa aw, kote zingvaite hong hawmsak ngiat lai ta in ci kong ngen hi. Aw, tuni-in ah Topa, hih ZCC Des Moines pawlpi sungah Topa, hong pai mimal khat kim ciat Topa, thupha hong piaksak inla, a no pen pan kipan a lian pen dongin ah Topa aw, tuni-in ah Topa, nangmah hoihnate tawh hong tuam ngiat lai ta in ci kong ngen hi. Hong pai zo lo na tate zong ka phawk ngiat uh hi. Mailam hun ah Topa, hong pai zawh ngiat nang zong Topa aw, amaute nuntaknate thupha hong piaksak ngiat lai ta in ci kong ngen hi. Topa, lungdam ung ei, tu laitakin ah Topa aw, hih sangkah sangnaupang a no pen pan kipan a lian pen dongin ah Topa, thupha hong piaksak inla, tu laitakin zong Topa, sangkhak ahih manin ah Topa aw, nangman na thei khin zo hi. Sang a kah leh ciangin ah Topa, a sangkahnate uh a pilna cimnate hong piaksak inla Topa aw, Pa aw, online pan ahi zongin ah Topa, a sang panin a sangkahnate ahi zongin ah pilnate hong piaksak ngiat ding na hih manin zong Topa aw, hih pawlpi sungah om Topa, sangnaupangte khempeuh thupha hong piaksak ngiat lai ta in ci kong ngen hi. Tuni-in ah Topa, pawlpi sungah Topa, numei makaite hi ta leh, pawlpi makaite hi ta leh, khangno makaite hi ta leh Topa aw, thupha hong piaksak inla, aw, kote makaih siamna khat zong nei kei ung ei Topa aw. Ahi zongin ah Topa, tuni ciang dong Topa, nangman nong makaihnate hangin ah zong Topa, na tungah lungdam thu kong ko ngiat lai uh hi. Topa, lungdam ung ei Topa. Tuni-in ah Topa, Kawlgam a om ahi Topa, zisam dingte khempeuh zong Topa, thupha hong piaksak inla, a lampite zong honsak inla Topa, manlang thei thei in ah hih USA leitang le a pasalte kiangah cidam takin ah Topa, hong tun theih ngiat nang zong Topa, a lampite hong honsak ngiat lai ta in ci kong ngen hi. Topa, lungdam ung ei, ka khangnote mahmah uh zong Topa, thupha hong piaksak inla, amaute in ah Topa, na piak, na siamna ahi Topa, talente a siamnate, talente uh Topa, kisakpihnate hi loin ah Topa, nang adingin ah Topa aw, hong piakhia zo leh Topa aw, amau siamnate in ah Topa, khamangthang mimangthang tampi a man zo ngiat dingin ah na tate khangnote hong hisak ngiat lai ta in ci kong ngen hi. Topa, tu laitakin ah Topa, hih biakinn kote suakta takin ah hong kawm ahi Topa, hih biakinn neite Mangkangte zong ka phawk ngiat uh hi. Amaute omna mun ah Topa, thupha hong piaksak inla, amaute hong kopna hangin ah supna bainate hi zaw loin ah Topa, mailam hun ah pawlpi sungah ki-itnate, khamangthang tampi a mat zawh ngiat nangte hong hisak ngiat lai ta in ci kong ngen hi. Topa, lungdam ung ei Topa. Tu laitakin ah zong Topa, kote in ah Topa aw, kum 10 val bang hi ta in ah Topa aw, biakinn zong nei nai loin ah Topa, om ung ei Topa. Tuni-in ah Topa, kote kitangsap Topa, biakinn hi ta leh, inn hi, sia hi ta leh Topa, nangmah kiangah kiko ung ei Topa. Nangman kong kikohna awte a siangtho a namtui in ah Topa hong za inla hong dawng ngiat in ah ka lampite uh ah Topa, ka mai uh hong paite ah Topa nangmah ka siangtho hong makaih ngiat in ah thupha hong piaksak ngiat lai ta in ci kong ngen hi. Topa lungdam ung ei, den ciangin ah Topa hong kigen ding Topa thute kammalte Topa nangman a za ngaite in ah Topa nuntakpih theihna ka neih theih ngiat nang uh zong Topa a lampite hong honsak ngiat lai ta in ci kong ngen hi. Topa lungdam ung ei Topa, pawlpi sungah om ahi Topa naupai man khat mahmah zong ka phawk uh hi. Topa thupha hong piaksak inla siavuante in ah suah ni suahsa a cin ciangin ah Topa cidam takin ah a nu tawh a nau tawh khenkhiah theih ngiat nang zong Topa nangman thupha hong piaksak ngiat lai ta in ci kong ngen hi. Topa aw lungdam ung ei Topa, tu-in ah Topa kha 7 kha June kha ahih mah, July kha ahih mah bangin ah kal masa pen ni ah Topa hih July kha sungah Topa birthday te Topa birthday neite khempeuh zong Topa ka phawk uh hi. Amaute suah ni suahsate Topa aw, ahi, lungdam takin a muak mah bangin ah Topa nang tua lungdam hong ko zo semsem na tate zong hong hisak ngiat lai ta in ci kong ngen hi. Tuni ciang dong nong makaihnate lungdam ung ei. Mailam hun ah ka hun neih laite khempeuh zong nangmah khut siangtho sung kong ap hi, hong hehpih in nungta kote biak Topa ka Pasian aw. Amen. Khangnote la pawl a pai a sam hi pah ni. bang kisa kei, a man long thei gige, thawhnak in Topa nang hong ompih hi, a manna lampi a honpi ding. Lunglau ken Topa na kiang hong ompih hi, khat bang kisa kei, a man hong thei gige, thawhnak in Topa nang hong ompih hi, a manna lampi a honpi ding. Pasian min phatna hong neihsak khangnote hi taleh mate hiah sumpi a va huam thu ngen hi taleh tua teng hong neihsak ka tate Topan mimal kim thupha hong piaksak ta hen. Ei a za ngai mite zong Topan mailamah tua a sa ziahziahte danin a sa zo ding thupha hong pia ngiat ta hen. Hina tuna hun a bana a paito hi pah nina i ngaklah mahmah ahi mate eite kha nong vak ding Tang Hen Sian Pau mate amah le Kha Siangtho i muakna inah a man khawl un hong cih masiah i khutte sang lapin beng ziahziah ni. Lungdam ei le khawl ta vo le. Halleluiah. Tuinah Topa in pawlpi thupha hong piang inah kumlangte hong gualzawhpih Topa minthanna ngah ta hen. Inah hun paima thuzaksakna maw, khangno lam pan zaksakna hong nei tawng sum. 2021 sum a lut maw, fund zonna pan nasem mi full time le part time cinah nasem mi full time thakhat a 10 ka khon pen uh, pia khat a pia ing ka cih full time pen 120, part time pen 60 inah tu ciang dong hong kipia tamzaw in pia khin ta 960. Ciang inah khangno ni a sumpi pawlpite hong piak 148. Ciang inah nungsa in vok man maw, fund zonna vok zuahna pan inah a met 600 kingah. Tuteng ka ngawm khit ciang inah kumlang sum hong lut pen 1708 maw. Ciang inah zatna khangno ni a an man 141. Nute ni a letsong leina 295, pate ni a letsong leina 174. Inah tuteng zatna teng khempeuh 610. Inah i ngahna pan inah i zatna i noh ciang inah kumlang sum maw, 2021 i ngah 1098 maw. Ciang inah 2020 a sum cian lai 3115 tawh kumlang a 1098 i ngawm ciang inah tu inah khangno sum i neih lai 4213 hi. Inah fund zonna vok ngawhna pan hi ta leh full time, part time a sem sum hong khia mimal khat ciat Topan thupha hong piaksak ta hen. Tu inah hunpi ci ngemngam inah soi ing bel sei lo inah kum cin meeting lai inah ka pa inah i soi hiam cih leh khangnote hong ban se ing a cih mah bang inah ka zazon hang mu zo tuan lo inah mite dan a kingingong, kingingong inah cina minute 30, minute 45 bang soi inah. Inah kei bel kinging mah inah minute 20 kim hi lel taw inah. Inah tu inah Lai Siangtho maw, eite tawh kikup khop ing Lai Siangtho kong teel hi leh Late 121, tang 1 pan tang 8 dong a bei dong maw. Inah ama thulu a Topa, ama mite a kempa inah kei a thulu kong teel pong inah lungnopna maw. Ong khatna pan inah tang 8 dong sim tong. Keimah in mualtung lam ka ento hi. Keima huhna koi lai pan hong pai ding ahi hiam? Nihna ah van le lei a bawl Topa kiang panin keima huhna hong pai hi. Amah in a khe talsak lo dinga kei hong kempa lusu lo ding hi. En un, Israel a kempa lusu lo a zong ihmu lo hi. Topa in nang hong cing dinga nangmah hong huh dingin na kiangah hong om hi. Sunin ni-in nang hong gimsak lo dinga, zanin kha in zong nang hong sukha lo ding hi. Topa in siatna khempeuh panin nang hong huh dinga, amah in a muanhuai in nang hong kem ding hi. Topa in tua kipan a tawntungin na vaksuk na vaktohna ah nang hong kem ding hi. I simna kammal Topa in thupha hong piaksak ta hen. Hih zawh ka teelna in ah ai hang hiam cih leh, kei pen leitung mite, mihing khempeuh maw taw, a hau a zaw maw, a pil a tatuamte a pa kipanin ah mi khempeuh in pen lungkhamna maw, lungnopna kinei lo. A hau a zawng maw taw, in ah tua ahih manin ah lungnopna kisam maw taw, a in ah tua tu lungnopna pen Jesuh sung bek om. Halleluiah. In ah hih zawh ai teel khiam cih leh kei ka nasepna thu tawh hong zom tawm khat, hong tetti khanna cing hiam hong khat in ah hong hi tawng in ah, kei pen ka nasep zawh kum 4 pha in ah, hei in ah kum 2 ka phak in ah, kum 2 maw, nasepna company kum 2 ka phak in ah, makai huh, line leader maw, sem nuam ing, hong train vun ka ci hi in ah, hong train vun ci in ah, ko makai huh pen a tamzaw pen supervisor tawh kikop in ah, kei pen hong sem in, hong training ci in ah, hong train ah supervisor tawh kop lo in ah, keimah nguak tang pek pah maw, hong koih pah in ah, i sep tung ahi mah bangin ah i lungkham e maw, eimah nguak sem ahih ciangin supervisor sep ni a, paperwork maw, laibawl ing teng, phone call ing, meeting maw, ko pen kal khat a khat vei. Tuni in ah lai in ah ni sum ni ta, nitak nai 3 ah conference call nei in ah tute khawng zong bawl in ah, i bawl ing sei lo. A pai, a makai huh ci leng pen, makai huh pen zingsang tung baih minute 15 tung baih in ah, a kal ciang minute 15 kal hak ci in ah, tu dan hi in ah, ciang a mite a nasep ing hawmsak in ah, hei in ah, tu dan in ka hawm ing om lo in ah, kei nguak hong koih in ah, makai huh ing ci in ah, supervisor tawh kikop lo. Kei nguak hong koih in ah, mi zong ka nget leh ngah lo, hi lai a ve, ngah lo in ah, na sem toto lungkhamna tawh kidim in ah, masa in ah lungkhamna tawh vive kidim in ah, khat veivei pen job site project khat nih ka man zawh ciang lungkham lungkia ta in ah, ka lungsim sungah nasep ka, ai ang ciang makai general contract te zong in ah lungduai lo lele maw, amau zong amau i nasep man baih ing, tu le amau a ding pen bonus khawng maw, tua tua maipha ngah ing, ei zong nasep man baih in ah, bonus bel om maw in ah, hang maipha kingah nuam tek a ve. A hang ah i seih loh ka om kal ah hong taisuk lai maw, pressure tam mahmah lai in ah, tam mahmah lai in ah, tu teng tawh lungkia in ah, hang ah Topa in ah, ai ciang inn zan ko innkuan ko nitak khual ka zinna ko le nasepna khual ka zin ko le nitak luping ciang hi ta le zingsang thawh nasep kuan kikim, kibang pian ciang in ah thu ka na ngen zel uh a, tulai pan in ah kei haksatna teng khawng pulak in ah thungetna nei in ah tu teng tawh kizom to in ah project nga luk bang hong makaih in ah, hang ah kei nguak tang pek tam zaw in ah, hang tu in ah project pen run nawn lo, a hang hiam cih leh supervisor tawh kikop lo in ah, ei nguak tang hong pek ciang in ah, ei a ing pen supervisor ni za hong, a thu a supervisor sep ing teng sem po kisem in ah, a hang i thasum pen khang lo ahih ciang a, kei tulai pan in ah makai huh bek hong sem ing hi in ah, supervisor pen nong piak nop nu leh a sum zong nong khat kung hi, tuya tuya ci a ka ciangtan in ah nung deuh April kha maw, tu kum April kha ka soi in ah tu ciang dong ai mah thu zan nai lo in ah, amau zong company te pen amau pil mahmah ahih ciang in ah sum pia tang san khat nangawn zong khat ing hamsa sa mahmah maw, amau ten a hang a soi ung ciang bel pau ziahziah khat nang bel baih mahmah lel hi ci in ah soi in ah, a hang in ah hi lai ai cing hiam cih leh, i lungkham hun ciang hi a tang khatna mualtung lam maw taw, Topa kiang kiko maw taw, kiko hi in ah, ama to, a nihna ai ci in ah van le lei a bawl Topa kiang pan maw, i huhna i ngetnate hong pia maw taw. In ah hi lai ah, ka ai hang hiam, hi lai ah kei lungkham hun ciang a ka kiko maw, thungetna tawh kiko in ah ngetna maw, thungetna ciang a, i deih i tangsapna teng ngetna ci in ah phatna maw, phatna ciang a pauna, speak up ci in ah. Hih teng li pen kei ing a thupi mahmah inah kei pen lungkham zia nasepna tutan mi ngau le ei nguak hi na tutan na nasepna ah zong phatna la khawng kisa bawk un thei ing hi ven khat vei ciang thei inah sakpi inah hotel khawng zong op ciang sakpi inah amah in bang amah na ciat thuah pai tua na kei sakpi inah ka aw man lo hi tawh inah amah na ciat ta vive inah la ngai video inah a yang kei pen thunget zan hun ciang thunget na la sa awng ziahziah tu tawh kizui inah i lungkhamna ai bang hong tung zong inah Topa na hi kei thubulphuk cing hiam aw kei ngetpi inah i ngetna thungetnate Topa phatna lasaknate i pauna na nungkal sawn maw ahi maw khat nungkal sawn i nai uh na Pa Thang in maw, U Thang in a hun zatna a i soi hiam cileh i nasepna i lungkham ing ciang pen kei zong aman zong lasa phatna la cinah phatna lasa maw tawh tu inah ka lung hong nuamsak kei zong tu dan ma inah ka lung hong nuamsak inah tu ahi mah bang na hi la ai hang hiam cileh a tanglukna en leng sunin ni in nang hong gimsak lo dinga zanin kha in zong nang hong sukha lo ding hi. Tu a kei ciang inah ai phawk ka hiam cinah Mosi tangthu ka na phawk a ai hang cinah Mosi in zong maw tawh a mipihte Egypt pan a na Kanaan gam a zuatpi in a zuatpi inah amah zong lungkhamna teng tampi tak thuak maw tawh ai hang cinah lam kawmkal ah kosiatna teng tatuamte a mipihte in hi lai nong paipih hi lai ah Egypt a om leng nuamtakin om se ing tu dan ci dan maw? Pulak tangkona soisi ngawp inah a hiang a Topa inah lungkhamsak lo inah sunin maw ni in nang hong gimsak zanin cinah a ci mah bang Topa nang paipih inah Kanaan amah Mosi pen Kanaan gam tung lo a hang tung lo hiam cileh a mipihte kiangah amah heh a hehna a hiang hiam cileh suang sung pana tui phul suak thu pia in maw tui paisak in thu pia in a cih pen amah a kam tawh bek pau lo inah a ciangkhut maw a ciangkhut tawh na zang a tulai pan inah amah Kanaan gam lut kha lo a hiang inah Topa inah a ngelsa om mah bang inah a mizatpa Joshua zong maw tawh Joshua in makaihsak suak hi. Tu mah bang hi tanglukna en leng pen sunin nang hong gimsak lo ding ci maw tawh inah ciang inah ai hang ciang i haksat ing ciang ei pen mi leitung ci le sa tawh kikawm inah khatvei lungkham khatvei pen Topa kiphawk kha lo. Ai inah Topa i phawk khak lo hang inah i ngei a pen in cina khangnote lasak maw ka group song sak mah bang inah i ngei a Topa pen a om tawntung maw tawh a kawlai kawlai om zong a om tawntung hi. Ai hang hiam cileh ka pa in thu hong soi zel a zunsak dai lian bek zong Topa tung lungdam ko in cinah tu pen tha kan na ngah mahmah. Ai hang hiam cileh mi tampi takin zunsuak dai liang sei lo tampi tak om hamsa sa mahmah inah ei pen tu inah leitung i nuntakna Topa hong kep nungin nungkalin Sia Pau Kha in na soi maw tawh leitung i nuntak lai inah ama i hu hong kop maw tawh ama i hu hong kop a hute i mit i khut luzang pan khepek dongah Topa in hong cidamna hong pia. Tu inah en leng lungkhamna tawh soi ing leng pen Kawlgam nuntakna en leng pen kilungkham maw tawh ngamvai hi taleh a natna vai hi taleh Facebook zingsang thawh ciang Facebook en leng le hong nusia ci zel dahna kahna vive nitakah nasep kal ciang en leng tu dan mah om vive inah leitungah pen muanhuai nawn lo maw tawh anah tua hi mah banah Jesu i nei ing maw tawh i nuntakna sungah Jesu lo tawh ai mah piang sei lo inah tua hi mah bang inah i nuntakna sungah le Jesu i neih kul hi. Amen. Cianah na masalihna Topa in siatna khempeuh pan nang hong huh ding ci maw tawh inah kei pen project tampi tak man khin siatna maw tawh ia makaite pressure tam mahmah inah a hiang inah tute pan inah hong honkhia maw hong honkhia inah tua inah tu tun bel nasep pen mang mahmah inah nuam mahmah inah a hiang ah mailamah tun June laisa khabei ciang inah nasep pen job site pen liat kua khawng om ing ci ven tu ciang ai ci am bel sei lo inah hei anah Topa deihna bang hi maw. Tu inah hi a lungnopna ka cihna ai song hiam cileh leitung ci le sa te hong en ing liang pen tun nu le pa mi siampo lungnopna nei lo inah en ang nu le pa tawh soi liang ko pen ka innkuan inah hun ka ngah siamna biakpiakna bawl ka hih maninah tu hong soi tong inah nu le pa in pen a hiang ciang lungnuam lo tate ing ciang tate a suak pan kipan inah lungkham zel ka tate a gol ciang ai ci piang a ai ci mi hoih ngai maw mi hoih lo ngai maw ci lungkham zel inah Kei ko bang hi leh, ka khualzin ciang bang hi leh pen, mawtaw ka hawl ciangin ah ka nu in pen hong mutsan ngam lo maw. In ah tate hong it in ah, ai piang in cih bel kisei uh na hang ah tate hong khualna in ah hong ihmutsan ngam lo maw. Hong en cingteng in ah tu zong nu le pa in ah lungkhamna nei in ah hang Topa in ah hong cin hong kem in ah buaina haksatnate om lo maw. In ah tu zaw tawh kipen in ah hi bawlung suih lai, high school kah lai khawng bawlung suih lai bang en leng hi leng, Nu Lun bang Bosco a suih cil lai a kipan ko pen sang dangte tawh kidem ka hih ciang bus tawh pai ka uh man in ah, Nu Lun bang maw lungkham zel in ah phone set zel cih dan maw, tua nung ah nung kum maw ama hong soina a hun zanna mah hong soi mah bang in ah ama zong lungkham zel, nu le pa cih pen lungnopna om ing ci leng pen om mah ing, hai hang in ah tate ing ci leng pen amau lungkham den maw tua in ah ai, ka tate a let ciang in ah tun bang nungak tangval ahih ciang in ah, mo ai nei ing, mak ai nei ing, tu dan tua teng maw lungkham zel in ah, hai hang in ah Jesu sungah om liang pen tua teng sempo pen tawmvei lungkhamna pen Topa kiang kiko hi leng hi lai ah, hi leng pen, hi lai en leng thungetna, panpihna sung pan maw, nu le pa in thungetna nei leng pen i lungnopna teng veng ing maw. In ah tu nung a nu ni pa ni lai, nu le pa thu soi ing ka cih in ah hang hun om lo, hun om lo in ah, lasakna tam in ah tuni in ah kei hun zang ing in ah, a cih ciang in ah ka lungsim sung suan in ah nu le pa itna tawmkhat hong soi nuam ing. Hang hiam cih leh nu le pa itna pen, ko nu le pa ka no pan kipan in ah pusuak ngei lo maw, nu le pa khut sung pan nungkal sawn in ah uman khan in ah cih mah bang in ah, pa ni a soi mah bang in ah nu le pa khut sung om le nu le pa khut sung om lo pen kilamdangna cih tampi tak se in ah, kei zong note kiangah kong hop sei loh hang in ah note zong bel sei taw ci in ah, ko pen nu le pa tawh omkhawm in ah nu le pa itna soi ing hi leng pen pa sang in ah nu in tate a it zaw maw tua, a tam zaw in ah maw tua tate it zaw. Pate in it lo ci leng pen hi lo, it mah hi, hai hang in ah ai hong soi nuam kei hiam cih leh tuni le 15 kim maw, 16 kim maw in ah, ka innkuan in ah ka nau pen tu lai in ah pumpi gol maw tua, a pumpi gol lai in ah ko, a ute le a pa in ah, an nek ing, siavuante kiang pai in ah amah natna tawh a kum tawh kizui a, khangvat cing hiam maw kituak lo maw tua in ah an nek ing, tu dan tu dan ci in ah ka na soi uh a, ai in ah ka nu in pen, ai hi lai ngam om buang maw tua, amah nu in pen Kawlngam nuntakna haksatna teng tawh hong teh zel in ah nesak lel ci in ah nesak in ah ko a pa le a ute in na khak in ah tu pen nute itna maw tua ka muhkhiatna hi maw tu lai pa in ah, ai hiam cih leh tu in ah nute pen tu dan hi in ah, ai hang pate pen bel mi tampi tak in hong soi in ah pate pen kizahta ngiat cing hiam maw, kizahta in ah nute pen kimainap zaw maw tua. Ai hiam cih leh pate pen in ah hong tai ing kilau mahmah ve, hong sat ding khualam dan hi leh hong sat ding hong tai ing la kilau mahmah hi hang in ah, nasepna Kawl a ci leng USA pen mi tampi takin na soi a, mi siampo in nasepna ngam, mi siampo in numei pasal in sem. Kawlngam a ci leng pen pa in a tamzaw pa in lo, pilna nei lo cin, cing hiam maw, lo sote in ah, lo so in ah, nu in nau cing in ah, inn na teng sem. Cihna in ah ka ngaihsut ciang in ah kei ko in, ko nau sum in ah thupha ka sanna zia maw, nu le pa tu ciang hong nuntakpih in ah, neih le lam mite dan a ka neih loh uh hang in ah, hong mapanpih tu in ah, hih lai ka tun tung lai in ah, ai soi hiam cih leh ka pa in pen, kei music thei lo, music thei lo in ah, ka tate, mite mai-ah a tum seih a siam loh hang in ah, guitar, keyboard cih dan teng pen leiba la ing ci in ah tu lai pen apartment ah ka na om uh a, mite mai-ah ka siam loh uh hang in ah tuni in ah ama biakbuk siangtho sungah Ka siamnate in sik lo in ah hong zangsak thei manin Topa minthanna ngah ta hen. A hiang hiam cih leh ka pa in pen ama i khangno lai tangthute hong soi ciangin ah, music sin hun pen tam mahmah om in ah, ahi hangin ah ko in ah, mite dan a ka siam loh hangin ah ko i tum seih ciangin la khong sak thei ciangin ah, music te hong vaihawm in ah leiba tampi tak ka nei uh a, ahi hangin ah tu in ah Topa in ah, ka pa i tupna a ngen late pen tu in ah music te in ah maw taw ka siam loh uh hangin ah inn ah music pen a kim ka nei uh a, tu teng zong Topa minthanna hi ta hen. Joshua sungah om mah bangin ah kei le Topa in, Topa na ka sem ing hi a ci mah bangin ah ka pa in ah, maw taw, Abraham tangthu bang soi ing leng pen ka pa in ama i beh le ngam, a pa, a nu, a khuate nusia in ah, a paipih mah bangin ah, ka pa zong in ah tu zaw Abraham tangthu tawh ka teng ah ciangin ah kituaksa mahmah ing. A tate pilna siamna, mite dan a degree ai ci pen ngah ing. Degree ci pen, tu in ah pilna zong te mah degree ci pen U Pau Lian in a soi mah bangin ah a thupi hi lo in ah, ahi hangin ah thupi bel thupi lo in ah nasep thei ing ci dan khat in ah nungin conference, ZBC a conference ka pai in ah Sia Kap tawh ngai, Sia Kap, Tuncin Kap, Sia Kap in ah na soi hiam ci a pilna tawh kisai in ah leitung a pilna pen a thupi, Paunak sungah zong maw taw, Paunak khan lian 9 no 10 sungah pilna zon masak ing ci hi, ci tu in ah soina hiam ci pilna, pilna cimna pen nei hi leng pen, mite sangin ah, a minthang veve lo hangin ah tute pen ma hong panpih ing maw taw, i pilna khat ci in ah i pauna Manglai Mangpaute, i paukhiatna, i seihna nute kiangah sakapian i sep theihna cih dante kong pen, pilna pen tute in ah vang hong piang hi ci in ah na soi a. Tampi tak bel na soi in ah, ahi hangin ah soi khia ing ci leng pen kisoi kik sei uh a, na ka lungsim sungah ka na ciamteh sei manin ah tu zong lungdam ing. In ah tu hi mah bangin ah hih lai-ah lungnopna i cih pen, hih lai mah bangin ah Jesu sungah i kibawl tak ciangin ah lungkhamna teng sempoh veng maw taw, khat veivei in ah, khat veivei pen ei leitung ci le sa tawh kikop mah bangin ah mite maw taw, mite ki-ensa, mite i neih le lamte ki-eng kha, mite in thupha hi zah ngah, ei ai hun, ai hang a kingah lo cih dante pen om kha zel a ve. Ahi in ah ngaihsun tak leng pen hi leh pen tute zong amau zong Topa thupha in ah ei zong i ngetna Mate khan lian 7 sungah no 7 ah ngen un, na ngen un na mu ing hi, zong un, na zong un leh na ngah ing hi a ci mah bang ngen ing zong ing hi leng pen na sem peuh pen Topa khut sung bek om in ah Topa sungah muang ing hi leng pen, i haksatna teng, i lungnop lohna teng sempoh veng ing hi. In ah tu mah bangin ah ei zong i pawlpi sungah kei tuma kum nih lai in ah ka vei mahmah khat om in ah, sia vai in ah ka vei khat om in ah, ahi hang hiam cih leh sia pen tun soi ing leng pen kum 10 biakinn ngah zawh maw taw, kum 10 cing in ah sia nei nai lo ci in ah ka na ngaihsun a. Ahi hang ngah lo hiam ci in ah hong phul suah pen ahi hang ci a 2017 hi o ve, ai Sia Pau Lian, Sia Pau Sian Mung hong pai ciangin ah upate a kikum ciangin ah, pulpit tungah hong zaksak ciang kingah zo lo maw. Kingah zo lo in ah ka lungsim sungah i suak hiam cih leh i sumpi piakkhiatna maw taw, i piakkhiatna pen tawm mahmah lai in ah Topa in ah deih nai lo hi ci in ah ka lungsim sungah na om a. In ah tu lai in ah vei in ah lungkham zel hi in ah Topa in ah ai hong hopih hiam cih leh, ka lungsim sungah tute tawh buai lo in ah nang na sumpi na piakkhiatna na sawm a khatte pen pongman pia lel le ci in ah hun cin ciang mite zong, pia nai lote zong mailam sangah hong pia ing hi ci in ah tu teng ka lungsim sungah hong suak maw. Tu teng tawh kizui in ah kei hong ka lungsim ka kinuamsak a, tu mah bangin ah tu in leng in cin U Pau hong kipulak mah bangin ah sum kempa hong pulak mah 40,000 le 7,000 kim bang kinei. Nungah hi leh pen a beisa hun ah en leng pen, a sumpite cawnia hong report na hong piak ciangin en leng pen minus, minus piak zel maw taw. Ina kum khat sungah sum a cian pen 4000, 5000 cih dan khawng bek cian a, tun en leng pen hi le pen nung kum khawngah report na hong piak ciangin a 10000 kim bangmah cian se ina tu pen zong lungdam huai hi maw taw. Tu man a mailam sangah i pawlpi sungah sia i deih leh pen leitung siate zong pen leitung ci le sa tawh kikop mah bangin ah nek le dawn nikten puansit maw taw mah kisam ahi mahmah i zong i piak zaw ing maw taw. Tu ina 87,000 kim bang kinei na hang a tu zaw pen ngaihsun ing hi leng pen sia i sap sia pen sam ing hi leng pen aizah kum aizah ciang tu zaw tawh nungta se ing. Ciangin ah aizah kisam ing, i backup ing kisam lai maw taw. Tu mah bangin ah mailam sang i zong i nuntakna sungah i biakinn Topa in ai ci hiam cih na kikhopna biakinn ah kanpalte kan na neihsa teng hong paipih hong tunpih kik in ci maw taw. Tu mah bangin ah kei zong lungkham zia hen ah Topa sungah Topa in hong hopih ka ki-ap ciangin ah tu teng tawh lungkham nawn lo in ah kei piakna, kei tavuan cing hiam aw, kei mawhpuak pen ka khat a ka ngah le tu za sawm a khat pen khenkhiat ing hi ziau hi na. A masa pen hamsa ki, sawm a khat cih khawng pen bel hamsa kisa, biakinn kikhop kicing pen hamsa kisa. Ai hang hiam cih leh ei kizom lo, ei kipiakhia lo, kikhawm pongman lo cih dan maw taw. Ai hang hiam cih leh ko zong kikhop pongman lo ka cih ciangin ah khat vei i pelh ing hi leh pen a maikal ciangin pelh na ing lampi tampi tak om. Ai hang cih leh ko zong ka innkuan in ah hun ka ngah sial in ah biakpiakna ka na bawl a, kal khat khat vei ka na bawl a, hang ah khat vei hong kipelh leh pen ko nauteng ka innkuan sungah pen i lungsim sungah suakta lo e maw, bawl ing om ngingei na hang pulak lo cih dan om e maw. Na kal khat, kal khat i bawl loh ciangin ah a paisuak maw taw zom toto nuam in ah, tu mah bang biakpiakna cih khawng zong pen Topa phatna biakpiakna zong biakinn i kikhop zong pen kal khat piat kha leng pen a maikal ciang pen i sadah, i sadah bek tham bek lo in ah i pai lohna ing lampi nam tampi tak om maw taw. In ah tua mah bang ah kikhopte hat ing, piakkhiatnate hong hat leng tu in ah pen i mavang ing, i lungnuam ing maw taw. Kei bang kikhop pongman ka pa in ai soi hiam cih leh kikhop na pai ciangin ah thuman pha maw taw, lasakna pan, worship pan, teti khanna pan, thungetna pan, hi zong kihanthawnna pan mal khat man nih na nuntakna sungah na zat se in ah kikhawm a pai na hi in ci tu zaw pen hong soi zel in ah tu zaw pen kei hong tha ngah pai in ah zui pai in ah mite bang a tun pulpit tungah ding gemgam thu soi cih pen hamsa ka sak mah in ah tuni le sawm a khat a biakinn ngah tu ngah maw khat a ka unau sum in ah la pulpit tungah la ka na sa leh ka kum ciang ka nungzang teng sem pawh kawt man khing in ah lau le ciang mite mai kiding ngam lo in ah a yang in ah tu in ah ai ka na ngaihsun a hi hun zang ing ka pa in ah annual meeting lai ah ban se ing a cih pen ai phawk ka hiam cih leh mailam ah pen ei hun hong tung ing maw taw. I papi khit ciang upa i sep ciang hi zong i papi khit ciang mite mai ah i din ngamna ing cih pen ka na la hi. Tu hi mahmah ei zong khangnote a kuamah pian in ah a kuamah khempeuh i lungsimte maw taw kilungnuamsak Jesu sungah lungnuamsak in ah tu hi leh pen mailam sangah tun bang pulpit tungah kong ding ham pen a lau pipi mah ding maw taw, a lau pipi mah ding confident nei tak nai lo hen ah mailam sangah bawk uh cih dan ah mailam sang hong pipi a leu cin pen confident kinei hi cih dan maw taw. Tua hi mah ban ah upaten zong hun ngelten zong khangnote ban hong sek lel vun la. Tu hi leh mailam sangah pawlpite i muan le tah, muan le suan ka neih theihna ing maw taw. Tu hi mah ban ah i Late 121 sungah om mah bangin ah i lungnopna teng maw taw, sun le zan i lungkham laitak zong, i lungnop laitak, i hamsatna thuah zong Topa in ah i kiangah om maw taw, la sungah om mah bangin ah tute phawk ing in ah i lungkham ciang, i nop loh ni ciangin ah Topa kei bang hi leh la khawng sa pai, lungsim sungah la khawng suaksak in ah thungennate khawng ngai cih dan khawng in ah tu bang hi leng pen mailam sangah i mabante maw taw, nasepna sangkahnate, lawm le ngual maipha, tungsiahte maipha, sia siamahte maipha kimu hi ci-in ah lungnopna i neih seihna in ah teng tawh hong hansawn in tawng in ah kician bel om o tawi nan lak thei ing bel om ing, om malkhat om le zong ka lungdam hi. Tua mahmah in ah mailam sangah Topan thupha hong pia a, hih sangin ah khangnote a picing zaw ka suah theihna leng pawlpi mite nong thupha hong pia vun ci tu teng tawh hong hansawn in tong le lungdam ei le. Tu in ah tawpna la maw tawh khangnote hong kah tawpna la sa tawng in ah. Nuntak a pan a pan. Thupha namkim hong pia Topa nang piak thupha hangin. Ka kai zelzel Topa hong zang siamsak in Topa. Jesu maw a thupha koi zaw tel ding na hiam? Jesu maw a thupha koi zaw tel ding na hiam? Nang hong tel zaw ning Topa aw, hong piak thupha hangin. Damna thupha hong pia Topa nang tua damna hangin. Nang kong mangngilh kha zel Topa hong zang siamsak in Topa. Jesu maw a thupha koi zaw tel ding na hiam? Jesu maw a thupha koi zaw tel ding na hiam? Nang hong tel zaw ning Topa aw, nong piak thupha sangin. Hauhna thupha hong pia Topa, nong piak hauhna hangin. Nang kong mangngilh kha zel Topa, zang siamsak in Topa. Jesu maw a thupha koi zaw tel ding na hiam? Jesu maw a thupha koi zaw tel ding na hiam? Nang hong tel zaw ning Topa aw, nong piak thupha hangin. Ina hehpihna tawh kidim kong biak Topa Pasian, nangman thupha nong pia nong cin nong kem a, na pawlpi mite thupha nong pia, 2021 kum langte nong gualzawhpihte lungdam ing. Tuni-in July sa Topa Pasian, kal masate na tate na biakbuk siangtho sungah nong kaikhop lungdam ing. Tuni-in ka zak nangma thu le late, kihanthawnate kipan nangma Kha Siangtho in thupha hong pia nget tan la, leitung Topa ka nuntak lai-in nangma ka Topa Jesu nei-in aw lungnopna ka ngah seihna in thupha hong pia nget ta in ci-in Topa thu kong ngen hi. Topa lungdam ing, tuni ka hunte nong gualzawhpihte lungdam. Maikal a kipan Topa Pasian ka maingat ing ni le sate nasepna sinbawlnate kipan na tate thupha hong pia nget tan la, tuni-in zong na tate Topa hong kikhopnate, amaute in Topa state dang pan hong kikhopnate lungdam in, na mi siangthote nong puah lungdam ing. Topa amaute i a kalkikna hi zong a vaite thupha na piaksak nget ta in ci-in Topa thu kong ngen hi. Tuni-in ka hunte a pat pan a laizang a tawp dong nangma Kha Siangtho in nong ompih, nong gualzawhpihte lungdam ko le ka neih lai, hanciam ka kalna ingte hi zong Vai bang kim ciat ka neihna laite kipan nangmah ka siangtho in thupha nong piakna nei ka Topa Jesu min suangin nangmah khutkuak sung kong ap hi kong biak Topa Pasian aw. Thupha khempeuh hong pia Pasian, hat un leitung mi khempeuh aw. Phat un vantung mi honpi zong. Phat un Pata le Kha Siangtho. Amen. Hong kikhawm mimal khat ciat Topa'n thupha hong piaksak.